Nyob zoo tsoom phooj ywg, kuj yog tias tseg li ntawd no kuj tau txhob nrog tso rau YouTube lawm. Hnub mus dab zog rau ub rau no xwb ces khwv khwv kawg nkaus li. Hnub no rov qab los txog vaj txog tsev, rov qab muab qeej mloog no coj los tshuab ib zaj Xeev Khuam qeej mloog. Tes kuj txhav txhav kuj tshuab tsis tau zoo thiab, tab sis mas lam tshuab tso rau sawv daws pom los sawv daws kuj ho txhob xav li cas thiab, los zam txim rau kuv tus tshuab no thiab na. Tau no mus ces ho yuav tshuab lam tuaj. Kuj yog tias tes txhav kawg nkaus li na, tshuab tsis tau zoo lawm.